Halo teman-teman kecil, jumpa kembali dengan saya, Kak Melati. Siapa yang sudah menonton video mengenal hewan sebelumnya? Jika belum, jangan lupa ditonton dulu ya. Apakah kalian ingat hewan apa saja yang kita pelajari sebelumnya? Ya, ada kucing, ada gajah, ada jerapah, ada kuda, dan yang terakhir ada zebra. Sekarang saya akan mengajak teman-teman untuk memainkan game Cocokkan Hewan. Saya akan menunjukkan beberapa gambar dan kamu harus mencocokkan gambar dengan hewan yang sesuai. Apakah kalian sudah siap? Mari kita mulai. Manakah yang cocok dengan hewan kucing? Apakah ini? Ini? Atau ini ya? Jawaban yang benar adalah ini. Ini adalah gambar kucing. Kucing merupakan hewan yang lucu dan menggemaskan. Manakah yang cocok dengan hewan gajah? Apakah ini? Ini? Atau ini ya? Jawaban yang benar adalah ini. Ini adalah gambar gajah. Gajah merupakan hewan yang besar dan kuat. Manakah yang cocok dengan hewan jerapah? Apakah ini? Ini? Atau ini ya? Jawaban yang benar adalah ini. Ini adalah gambar jerapah. Jerapah merupakan hewan yang tinggi dan ramping. Manakah yang cocok dengan hewan kuda? Apakah ini? Ini? Atau ini ya? Jawaban yang benar adalah ini. Ini adalah gambar kuda. Kuda merupakan hewan yang cepat dan kuat. Manakah yang cocok dengan hewan zebra? Apakah ini? Ini? Atau ini ya? Jawaban yang benar adalah ini. Ini adalah gambar zebra. Zebra merupakan hewan yang unik dengan garis hitam putih di tubuhnya. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe. Wah, kalian sudah bisa membedakan antara hewan kucing, gajah, jerapah, kuda, dan zebra. Terima kasih ya sudah belajar bersama hari ini. Sampai jumpa kembali teman-teman kecil.